Tumasanga video hatah a hung viral hichea kimupa hi ihet soh kei diu ahin. Hiche thu hi ipi jeh pentah a hitobang thulhahna alah jeng u ham ti kichen diuvin chomcha ana sei u hitin. Athu hi atamjo in jong ihet chet tah diu jong ginchat aumin. iPhone jeh maimai a ama le ama kithatna, anu apa chanin jong thina ato tia hi muntin gamtin a hi athu hi kithethang jeng ahitan ahi. Ahileh hiche kum 18 bep a tah a gollhang chapangpa hi alim amel hi ivet leh innocent tah hiding ti akilom lheh jengin. I atileh amaho insung hi ipi thu lomlom soh a hitobang thulhahna hi anei jeng u hintem ti hi lungdon umtah khat chu ahi. Mihon vang athuchen ima ahelouvin thulhahna asem jeng un, comment hoilou tahtah ho abol un, a-oimo un, amoso un. Hitobang miho hi apen a pen da hijeng leu ti thungailou tahtah ho jong hi tampi ahung gingdoh tan ahi. Ahinlah hiche mihon aseinau le angohnau ho jouse khel lama hin athudih ahung kihedoh tan ahileh, miho gellou lam beh ana hitan. Hiche ahung viral lonau ajeh ho chu thulamleng bou ana hin. Hiche chun insung khat a nikhat sungin thilong thum ana kijamlo tan ahi. Hijongleh thudih sangin thuse ahilouleh thil phalou, thu phalou kiti ho hi kintah tah in akipeson bai in. Hijeh chun mihon thudih chu ipi ham ti kholchen louvin ngohna jat chom chom abol un. Mi kilose, mi that ngam, tolthat, iPhone jeh maimai a anu apa that ngam ahi tin jong ngeimo tahtah hin ana hou nalai un ahi. Ahileh kholna nei miho a kona athu ahin kholdoh u chun, hiche case thu a miho ngaidan le miho lahdan chu ahin khel lamdang kit tan. Hiche dihlou tah a iPhone jeh ahi kiti thu chu iti hung kithandoh thei a, chuche thulamleng ho chu iti hung kipat ham? Chule asung lama hi ipi jeh a chutobang deiumlou tah thil melse tah chu ana soh jeng ham ti ho thuchen abanban in gave khom u hite. Hiche case le athu hi kol a akheh uva athi niu video hung viral a kona chu kipan ahipon. Amaho thu hi achesa kum 22 lama kona chu hiche kol a chomlhapa Kunal, apa Murlidhar le anu Sangita akimuto masat pen ni hon langa kona chu ana kipan ahitan ahi. Hiche laiya chun chuche teni kingaina amani hinkho chu Maharashtra gamsung insung thilsoh gimnei pen le pohnat um pen ahung so ding lam jong hi koiman ana hepha pouvin, gel jong ana gel phah lou u ahi. Murlidhar kitipa hi Maharashtra Jalna district sunga ana peng ahin, ama hi gari len truck ho tol mi ana hi ahi. Chutia gari tol a kivah ahi jeh a chun, nikho tamtah tah sung ho hi in adalhah jia, abang le alha alha a simlang ho jong hi anatohna a ana tangden ji ahi. Alangkhat lama Sangita vang chu mi hausa tah te ahilou vangun amaho khamcha bep min anei jouvun, a insung mite toh kipah tah in acheng khom un ahi. Ahile hitichun amani chu ahung kimuto masat pen hon jou a chun ahung kihou toutou honin, chutichun ahung kinai cheh cheh honin, ahung kingaidoh hon tan ahi. Hiche a kona chomkhat jou nung langa hin kichen ding ahin som kit hon tan ahile, hiche athulhahna hon chu amaho hinkho a dinga kikhelna lentah khat in ahung pang kit tan ahi. Ajeh chu amani kichenna chu a inkote hon ana phatsahpeh lou ahin, Murlidhar nu le pa chule asopinu chun Sangita toh akichen hon ding chu ana dat thei himhim pouvin, athet dan dan u chu akichen ni hon a jong chun a inkote ho mi tampi hi akin hon a hung jaolou adimset un ahi. Ahile akichen jou hon a chun Murlidhar hin thulhahna lentah khat hi ahin sem kit tan, chutichun a inkote koma konin akikangse tan ahi. Chutia chu anu, apa chule a inkote hon ama dei a support nomlou nau ho jeh a kona chu ama hi kikangse doh a, Jalna district mun chu adalhah uva, Chhatrapati Sambhaji Nagar kitina lama hi ana cheng u ahitan ahi. Ahile chutichun amani nupa jong chun achoma achen hon ahitah le, a inkote hon a kona ongthol hon a boina ima um talou ding tia hi ana gel hon ahin. Chutichun kum phabep sung chu ima dang hephalouvin nomtah in acheng khom honin, a inkote ho alang alanga konin ahin suboi diu jong aumpon, ima jouse chu aphasel in ahi. Chujou nung chun Achapa masapen hon Kapil kitipa chu ahing honin, abanin Kunal ahing kit honin, chutichun chapa ni anei hon tan, amani jong akum che dungjuiyin ahung khanglen doh vangvei hon tan ahi. Ahile hiche dinmun a hin avangun thil dei umlou tah in na ahin tong kit tan, achapa atah jo Kapil chu kum 10 bep ahi laiyin dammona khohse tah khat jeh a hin ana thi kit tan ahi. Hiche achapa atah jopa thina chun amani nupa jong chu nasatah in asukhan, apuna mama hon jengin, a insung u pumpi chu lhasetnan alo un ahi. Kapil athi jou nung chun anaopa Kunal sehseh chu anu le apan akineppi hon ahitan, ahinlah achapa hon atah jopa athi jou a konin a insung u chu masanga toh abang jou tapon ahi. Hiche dammona chun achapa hon hinkho alah mang sehseh hilouva, akipanau ho jouse jong ichan hama hi ana lah mang tha ahitan ahi. Apolama kona vet dinga amaho chu kipah tah toh abah ji vangun, asunglama chun apuhnatnau chu amang thei dehpon ahi. Hiche a kona chun a insung u thusim chu ol ol in ahung mol cheh cheh tan, Kapil thina chun apa hinkho jong nasatah in asukhan ahi. Ahinlah apuhnatna le athuhnatna ho chu koimacha komin jong aseidoh pon, chutichun achapa haimilna thei ding ahi khah le tin na hatoh in atong jin, natohna ngen in akipe jeng tan ahi. Apau chu ajinei masanga jong truck driver ana hitan, hijongle chuche lai sanga chun akihambol in, lamlen ngen in hinkho amang tan, chutichun nikho tamtah sung abang le ahapta a sim, abang le alha a sim in in a ahung kile ji tapon ahi. Chutia chu in a aum a achapa khat joh aum talouna chun alung asuhnat bebe sanga chu tia hi athuhnop jep ding tia hi lamlen ngen a hinkho aman jong himai thei ahi. Ahinlah alangkhat a chun ajinu Sangita jong chu athomhao mama jeng tan, achapa um talou toh ajipan adalhah jengna ho jeh chun alonely mama jengin ahi. Ajipa in a aum khah talouna ho jeh a chun insunga mopohna jouse jong chu ama chungin akingam tan, achapa aneo jopa Kunal lekha simna, aneh achah ding, a coaching lahna ding le aphat dungjuiya alen hihen aneo hijongle apoimo ima jouse chu anu Sangita chun achangseh a abona avetkol ahitan ahi. Hiche jeh a chun amani nucha kikah kingailutna chu asang dehset in, aneh neh hon, anekhom honin, adonkhom honin, chujongle Kunal chun anu ngailut tah a abol a, akeng ho jong asoppeh jeh a anu koma phattheina ana kithum jingna lim hung viral ho jong chu ina mu diu ahi. Chutia chu Sangita hin jong a YouTube channel a jong chu achapa Kunal toh akimanchahna hon ho ana share ji ho jong chu akimun, Kunal chu chapang phatah jong ahi kit in, ama hi lekha jong them, chujongle lekha sim gunchu tah hi a, NEET a dinga ana kigong hi kit nalai ahi. Ahinlah hitia anu le apa kikah a akigamlat cheh cheh na hon niseh a ahetna amu jing chu ama a dingin jong ahahsa mama jengin, hijeh chun ama a hin pohlelna chu ahung sang cheh cheh tan ahi. Chutichun anu le apa chu iti dan a masanga banga kinai hon talou hiding ham ti chu alung a hin amang thei tapon, anu le apa chu masanga bangin kitoh tah in umkhom kit hon hen lang, insung khat kipah tah in kiumkhom kit le ti chu aman adei pen chu ahi. Chutichun a insung u chu polama kona vet dingin ima boina umlou, kipah tah a chengkhom uva hing jing u abah vangin, asung lama amaho kikah sung boina le lungnopmona ho chu koimachan ana hepha pon ahi. Chutichun amani nupa kikah jong chu kihouna jong ahung lhom cheh cheh tan, kinahna jong ahung um mun cheh cheh tan. Chutichun akikah hon kigamlatna chu physical seh seh hilouva, lungsunga jong kigamlat tah ana hi hon tan, kile kit ding chu ahung hahsa thim tan ahi. Ahinlah amaho hinkho hatah a ahung kikhel kitna chu achesa lha 3 lha 4 lam hoa kona chu hung kipan kit ahin. Hichea chun thina khat jeh hin Murlidhar chu kum tamtah anu apate in langa ana che talou nungin aga che kit tan ahi. Hichea hi Mumbai a Murlidhar sopinu chapa chu insong chunga kona hi ana khilha a, ana thi ahin. Hiche chun adam nalai a insung mite ho kipana nasatah ana lah mang kit ahi. Chutichun hiche asopinu chapa thi opna dinga chun Murlidhar jong chu akholui lam u Jalna lamin agache tan, hiche chu ama a dinga a inkote ho lhahdohna farewell a dinga kholjin hilouvin, amaho insung lam chombeh a hin puiyin ahung pang kit tan ahi. Ajeh chu, chuche akholui u agalhun a chu Murlidhar toh anu apa chule asopinu kikah a kihetthem to louna kum sottah ana um chu hung kihethem kit uva, akah uva atansa akiguijop nau chu ahin jop thah kit u ahi. Chutia chu Sangeeta ana kichenpi na jeh a kona chu a insung mite toh akikah u relationship chu ana tan ahitan, hijongle kum 17 jou nung lampi ahin Murlidhar chu anu apa chule asopinu toh ahung kihou thei kit tauvin ahi. Chutichun masanga athuhnatna ho chu ol ol in ahung mangmang tan, chutichun kipah tah in ahung kihou pan kit tauvin ahi. Ahinlah hiche dinmun laitah hi amaho dinga vangsetna chule akipanau le a insung pumpi suse ding chu ahung kisemdoh kit tan ahi. Kunal apu Sangeeta dinga apa chun khonunga police ho le media ho koma aseidan a chun, Kunal pa Murlidhar sopinu adihsetna Shobha kitinu chun asopipa jinu Sangeeta le achapa Kunal chu ahin chou lele kit a, alunghansah bebe ahi tin jong aseiyin ahi. Chujongle hiche Kunal ninu Shobha chun asopipa Murlidhar chu ahin tilset kit a, ajinu le achapa chu adalhah a, mun choma achen ding ti ho chan geiya jong hi ahin tilset ahi tin ngohna anei un ahi. Hiche ngohna thu chu proof na dingin Sangeeta pa chun audio record file jong kanei e tin aseiyin. Chutichun hiche recording chu police hon proof na dinga adei uva ahi jongle kapeh thei u ahi tin jong ana seiyin ahi. Hiche toh kilhon chun nei le gou thu le insung thunei ding thu hoa jong kinahna ahung punbe cheh cheh kit in, Sangeeta video lui khat a ama le achapa chu anei le lhonna jeh hoa insung nei le gou ho chunga tha anei thei lhonna ding cha jong akilahpeh lhon dan ho jong chu amudoh kit un ahi. Chutia chu a insung uva chu hitia hi nei le lam ho thu jeh a jong hi lha thum lha li lam hi hung kiboi tou ahitan. Chuche Chhatrapati Sambhaji Nagar langa aumnauva kona chu ajipa Murlidhar chu ajinu le achapa a kona chu achoma hi ana umdoh kit ahitan ahi. Chutia chu khopi sung khat ahi vanga in chom choma aum uva, ajipa chu mun choma achanga um, ajinu le achapa chu mun choma um kit lhon ahitan. Kunal le anu chu amani nop le da thu umlouva Mukundwani area a chu maternal home khat a um lhon ahitan ahi. Masanga a inko uva kitho uva, amaho hin deh le hin sumin segu ho ana deh khomte inko chu amaho joh ahung kikhen tauvin, in lim noi khat jengin jong ana cheng khom thei tapouvin ahi. Hiche boina ho jouse chu anu apa a dingin hahsa jongle achapa hon Kunal a dingin ahahsa dehset kit in, niseh in athoh gimin akigel jing jingin ahi. Chutia chu Kunal hin nicheng le apa chu akol jia, in langa ahung kile a, in khat a achen khom kit ta diu ti hon ana thumin, ana jol jol jin. Chutia chu anu le apa chu in khat a achen khom kit lhon a, anui khom uva, akipa khom uva, akichep khom le kit diu ti ho chu ana ngaichat mama ahi. Ahinlah apa chun nicheng le kilepna ding khat anei teitei jin, hijeh chun in a hung kile kit dinga achapa akinepna ho jong chu ol ol in amang deu deu tan ahi. Chutichun chomkhat jou lamin achapa Kunal in jong apa in a hung kile kit dinga ajol jingna ho chu ahin haisan tan, alungsunga athohgimna ho jouse jong chu seidoh louvin ama in guhthimin akipoh tan ahi. Ahile hitia chu phat hung che che a 2026 August 21 ni jingkah a chu hiche case toh kimat a hi video khat hi nasatah a social media jouse a hi hung viral a, athu chu kum 18 bep pasal khat iPhone jeh in kol in ana kichom lha in thina ana toh e tia hi hung kithangdoh ahi. Ahile ajing a chun athu chu achom jep khat in ahung kisei kit tan, Kunal chun iPhone aneisa ahitan, EMI apeh jou lou jeh a chutia chu kithat ahi tin ahung ging kit tan. Chutia chu a phone EMI thu jeh a chu insunga kinahna hung umdoh ahi tin akisei kit tan ahi. Chutia chu hetman lou kah a hi, hiche thu jong chu social media lah ho a hi kithethang pai kit a, muntin gamtin news channel ho kisan ana lu a, content creators ho a page u le a channel jouseu ana lu dim man kit a, mihon athu chu pohnat tah sanga kasi jat jat hi gimnei tahtah jong hi ana hou kit nalai u ahi. Ajeh chu social media a thil hung viral ji ho hi abona ahilou vangin atamjo hi koiman hiche thu hitia kisei chu dih mong hinam ti hi kholtoh sese umlou a hi min amu dungjuia chu asei phunga a share sonpeh jing jiu ahin. Chutia chu asung lama thudih chu ipi ham ti hi koiman adon ji talou ahi. Ahile hiche laiya thuthang hung kisei ho adihlouna points ho chu ahile, Kunal hin iPhone aneisa sehseh hitalou a, anu Sangeeta jengin jong iPhone achoi hi nalai ahi. Hiche thuthang hi adihlou tah kisuthang ahi ti proof na dingin Sangeeta naonu Pallavi in jong ama kamchang tah in adihlou dan ho chu ana phongdoh in, Kunal jong chu chapang phatah ahin, lekha simna lama jong pontho tah chule lekha hethei tah mi hi a, class 10 board exam a jong 82% ana mu jou ahin, chutia chu NEET a dinga hatah a ana kigo a, doctors khat hi ding ana tup ahi. Ahile hiche case thu ahung kiha boina pen chu August 20 ni jan a chu ana kipan ahin. Hiche jan a chu nidang bangbang a hi apa Murlidhar chu in a hi hunga bank account ho le document poimo chom chom ho chule sum le pai jaona thu ho khat a hi kihou dinga hunga ahi. Chijeh a chu ajinu Sangeeta toh chun ana kinah lo kit hon a, akah hon chu hung kiboi sang cheh cheh hon a, hijeh a chu masang pehpeh nei le lam thului pehpeh ho jong hi ahin seidoh kha hon ahi. Chuche jan a chun nupa kikah kinahna maimai hitalouvin, akum akum, alha alha a, alungsung hon a ana pohnat hon ho jouse jong chu ahung gingdoh in ahile, masanga akinahna hon toh abang tapon ahi. In le lou, nei le lam jeh a kinahna, mun chom chom a achennau thu ho jeh a lunghanna le amani kikah relationship sunga ase le hahsatna jouse chu achapa hon Kunal masangin aban sulhah hon tan ahi. Ahile hiti chun chuche jan chu iti lam dol ham khat a hin agalkai tauvin, ahinlah a insung u dinmun chu jingkah chan geiyin jong lunghanna chu amang dih tapon ahi. Chutichun August 21 ni jingkah ahung lhun ahin, Kunal chu jingkah lam nidan 8 lah ho velin NEET coaching alahna jeh a dinga chun achedoh tan ahi. Anu Sangeeta chun nidang bangbangin class gajaovin tin, nilhang kai lam le ahung kile tante tin agelin, lungmong tah in aumin, ahinlah nidan 9 lah ho vel a chun thil umdan chu kintah in ahung kikhel kit jeng tan ahi. Ajeh chu Sangeeta phone a chun Kunal coaching lahna a institute uva konin phone call ahungin, hiche ni a chun Kunal class in ahung poi, iti ham tin dohna ahin semun ahi. Hiche thu ajah jah a chun anu chu kichatnan adim jeng tan, kintah in achapa Kunal chu acall loi jeng a ahile, call chu achen, ahinlah Kunal chun phone call ala tapon ahi. Ahile anu chun alona jeh jong ahedeh tapon, phat ahung che kit in nidan 10 lah ho vel a chun Kunal loi ho khat a konin anu Sangeeta phone a chun message khat hi ahung kithot kit tan ahi. Chutichun Kunal chun hiche Khabadia Dongar mol lama chu kache ding ahi tia hi asei chu ahin seipeh un. Athusei le aumchan ho chu ipi ham thilse khat tou abol got hile akilom e tin jong ahin hetsah in ahi. Hiche thu chu amudoh doh a chun Sangeeta in jong ajipa Murlidhar chu acall pai ngalin, ajipa jong kintah in ahung lhai jelin, ani ni honin chuche Kunal chena mol lama dinga chun ache jel hon tan ahi. Amun agalhun hon a chun amuna thil umdan chu kichat chat ana um jengin, Kunal chu feet 300 a kona 400 lam chana sang kol ning chet khat ahin ana ding tan ahi. Akoma um miho jong chun Kunal chu kol ning chetna adin amu jeh u chun thilse khat tou hi aboldoh jeng ding akichauvin, ol ol in anai phei un, akham toh thu in police ho jong akou ngal tauvin ahi. Ahile chomkhat jou a chun police ho ahin, fire brigade ho ahin, chuche kol umna kho a lamkaipa Sanjay Yadav kitipa jong chu ahung lhung tauvin ahi. Ahile Kunal dinna anoi lama chun fire brigade mi ho chun ahung chop lhah kha ahi jongle huhdohna thei ding tin net ho jong akam un. Ahinlah Kunal chun adinna mun chu akhel lele jeng jeh in achuhna dinga net ado chu dihtah in ado kha thei pouvin ahi. Mol chung lama chun anu Sangeeta jong chu achapa chu ol ol in anailut in, kap pumpum in ataovin, akhut alhangin achapa chu chomlha lou hel dingin ana thum thum jengin ahi. Anu chun chapa chang khat bou a anei ahitan, a-it mama jengin, tola bohkhup leuva hin ajolin, athumin, ipi boina hijongle ikitho uva isuhlhap diu ahi tin, achapa chu kol ninga kona chu ahung le hung doh dingin athum thum jengin ahi. Alangkhat lama chun apa Murlidhar jong chu kol ningin adingin ol ol in achapa chu anaiphei in, kol a kona chu achop lhahna lou hel ding tin athum thum jengin ahi. Chutichun anu apa ti talou midang ho jong chun ajol jol jengun, hiche akhou lamkaipa Sanjay Yadav kitipa jong chun Kunal chun lung ahin gel thei a, alunggel ahin khel thei khah le tin, veti, nangin iPhone jong nei a, keiin bon keypad maimai bou kachoi hi em tin ana seidoh khan ahi. Hiche jeh a chu hiche thu chun mihon ahin lahdoh kit uva, Kunal chun iPhone adei jeh a ahilouleh iPhone man EMI a boina anei jeh a chu chutobang thulhahna chu asem ahi tia hi ahin seidoh lo kit u ahi. Ahile hiche chu achomin gah koidoh utin. Chutichun hiche kol panga chun pungkah ni le akeh tobang ho hi nasatah in akijol un. Kunal chu kol a chu achop lhahna lou ding tin hatah in ajol un. Ajo jona in nilhangkai lam nidan khat lah ho velin Kunal chun miho thusei chu ahin hethem domdom in, ahin hetthem domdom hile akilom tan, masanga sangin ahung bi jep tan ahi. Chujeh chun apa chun Kunal chu abi jep tai tin agelin, kol a chop lhah ding lam chu gelbe taponte tin jong agelin ahi. Chujeh chun Kunal chu kintah in amanin kol a kona chu kaidoh ding agon, hijongle Kunal chu aningtah a ding ahi jeh chun apa in neokhat agah toh khah le ahu chun dingchah theilou a hi ana lha a, kol a chu khilha paipai kha ahitan ahi. Chutia chu achapa huhdoh ding angaitona lama chu apa jong chu kol a chu ana khilha paipai kit ahi. Akom hon feet 5 chan kikah lah ho a chu anu Sangeeta jong chu ding kit ahin. Chutia achapa le ajipa kol a akhih hon amu phat na chu ama achangseh a leiset a ahin lo umlou a hi agel a, anungnung hon a chu ama jong ana chom lha paipai ahitan ahi. Hiche lai lungset umtah le puhnat um pen chu ahile, Kunal hin adei pen chu thildang hilou a, anu le apa chu masanga banga in khat a achen khom kit hon ding, kipah tah a aum khom kit hon ding ti chu ahi. Ahin hiche chu Kunal hin ahin lai in ana molso jou tapon, ahin athi jou nung jeng uva jong chun hiche thi jou a lhahna ti ding ham ahilouleh last rite kineipeh ji khu mun chom chom in abolpeh kit un. Sangeeta le achapa Kunal chu achenna hon Chhatrapati Nagar lamin abolpeh un. Apa Murlidhar chu akholui lamun abolpeh kit un ahi. Adam lai jeng uva jong kipah tah a ana chen khom theilou nau boina chom chom ho jeh a thina chan ana toh te chu athi nung kisan uva chutia mun chom chom a avui uva alhahdoh kit u jong chu puhnat umtah khat chu ahi. Tuchan a thu kimu ho le police ho kholna a kon chule media report le a insung mite ho a kona thu kimu ho jouse a konin hiche tua ihin seidoh ho jouse chu thudih ahi pen in, hiche thudih hi midang in jong ahet ding idei uva ahile hiche video jong hi ina share jing thei u ahi. Achaina dingin hiche iPhone jeh a anu apa changei thina ana lhutpeh tia thu hung kithang chu adih ahipon, miho lungsuhto le jou thu bou ahi ti chu source ho a kona kimudoh chu ahin. Mabana jong chutobanga hi thil khat ahung so a ahile, adih ham, adih lou ham ti pa chu athuchen itobang ham ti ho jong hi ikholtoh masat ji diu vang chu hung poimo ding ahi. Ahile tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.